oríṣi ọṣẹ yìí méjì ni màá drop, àwa tá a bá lè ṣe ẹ ṣe kẹ́ fún mi lábọ̀. Lọ bá mi wá ewé pẹ̀gúnrún, egbò pẹ̀gúnrún, bẹ́ẹ̀ ni gbogbo igi pẹ̀gúnrún. Kí là ń pè ní pẹ̀gúnrún? Òun ni igi àkókò. Á já ewé ẹ̀, á wá egbò ẹ̀, á wá ṣí èpo ara ẹ̀ díẹ̀ náà la nídìí. Nǹkan mẹ́tẹ̀ẹ̀ta yà á kó sójú ọlọ, á wá gún tó bá ti kúnná dáadáa, á wá bu ọṣẹ ìwẹ̀ kan tá a lè wẹ̀ lẹ́ẹ̀kan péré, á wá bù sí, á wá kó papọ̀, á fomi sí. Tá a bá ti fomi sí, á wá tẹ ọṣẹ yẹn, á tẹ pẹrẹsẹ lórí ọlọ, lórí òkúta tá a ti gún yẹn, á wá tẹ ọṣẹ yẹn pẹrẹsẹ. Á wá tẹ ifá ọ̀ràngún méjì, èpà odù, ifá ọ̀ràngún méjì là á wá tẹ̀ sí lórí. Tá a bá ti tẹ̀ sí, á wá pe gbólóhùn sí, á bẹ̀rẹ̀ sí, á wá pe gbólóhùn. Tá a bá ti pe gbólóhùn sí tán, á wá kó ọṣẹ, á kó sórí kànkàn, á wá mú lọ sí odò tó ń ṣàn dáadáa pẹ̀lú epo pupa. Á kọ́kọ́ fi epo pupa, á kọ́kọ́ fi para, á wá wẹ ọṣẹ yẹn, á wẹ̀ sínú odò yẹn, á wá ju kànkàn yẹn sódò. Bẹ́ẹ̀ ni èèyàn kì í wẹ̀ kéèyàn ó mọ̀ rí pa ẹ̀. Ọṣẹ yìí pé oríṣiríṣi, at least á tó bí oríṣi 5 tí mo mọ̀, ṣùgbọ́n méjì ni màá drop lé nínú ẹ̀. Gbólóhùn tá a máa pè sí ni tá a bá ti bẹ̀rẹ̀ sí ọṣẹ yẹn, á wá sọ pé mo sá kẹ́kẹ́, awo inú igbó, mo wẹ̀ṣẹ́ dànù, awo èrìkì ọ̀dàn, adífá fún elépè, abù fún aláṣẹ, adífá fún alásàsí, abù fún olólùgbòhùn. Nígbà tí gbogbo wọn tó dojú ìjà kọ Ọ̀rúnmìlà, tán lọ́rúnmìlà ò ní rí ṣe, tán ní kò ní rí jẹ, kò ní rí ná, kò ní rí lò. Ọ̀rúnmìlà ní tó bá ṣe níṣe tòun ni, ó lọ́wọ́ òun ti ba ewé pẹ̀gúnrún, ọwọ́ òun ti ba egbò pẹ̀gúnrún, ọwọ́ òun ti ba gbòǹgbò pẹ̀gúnrún, kégun ayé òun kọrun lónìí. Èmi náà mo wá ní tó bá ṣe níṣe tèmi lágbájá, ọmọ lágbájá ni, ọwọ́ mi ti ba ewé pẹ̀gúnrún lónìí o, ọwọ́ mi ti ba egbò pẹ̀gúnrún, bẹ́ẹ̀ lọ́wọ́ mi ti ba ewé pẹ̀gúnrún lónìí. Kégun ayé mi kó run, àṣàṣì ayé mi kó tán, gbogbo àwa sọ sí bá ṣe ń fẹ́, àìríjẹ, àìríná, àìrílò, àìrílò, àìrí nǹkan gidi gbéṣe láwùjọ, á ṣàlàyé gbogbo promise and faith, á sọ sí bá ṣe ń fẹ́. Ó ti tán nú ayé mi lẹ́ni o. Á wá kó ọṣẹ yẹn, á wá kó sórí kẹ̀kẹ́ ìbílẹ̀, á wá mú lọ sódò pẹ̀lú epo pupa. Tá a bá ti dódò, á wá fi papọ̀ ara wa, á wá gbé ọṣẹ yẹn, á wá ju kẹ̀kẹ́ yẹn sódò. Bẹ́ẹ̀ ni màá tún sọ oríṣi ẹ̀mí tá a máa ń kó sínú àtùpà olójú mẹ́fà. Mò ń bọ̀, àdúrà wa gbà.